suffer for Nigeria sef. Me don tire, me tire. Man, impulse don enter, people don impulse me tire, I dey vex. Eh? For Nigeria, we no fit get any security, no light, no security. Commissioner Gwandu, Baba, wetin dey sup? Na your kidnap Osayomore Joseph. For una present, una eye. Ah ah, man. That as we dey here so we dey vex. Nigeria wey dey jam. No man wan come house again. Checking point for Benin, every 2 2 seconds. Na to collect 100 100 card, make God punish all the okoti. Dem just dey God go punish una. Na God go help una. If anything do Osayomore Joseph, e dey una neck. Benin to be precise, the whole police station go hear word. Commissioner Gwandu, your boys na criminal. They are out there to collect 100 100 naira. Osayomore Joseph wey don give us joy for Benin, guys, make anything no do that man. I dey vex. Somebody wey play this kind sweet sweet music, na im person people still go get mind kidnap. Wow, no easy o. Men are wicked. Yeah. The heart of man is very, very wicked, man. Yeah, so where una dey now? Una share am, share the video, man. They need to leave this man. Anything we fit do to wey dem fit take leave Osayomore Joseph, abeg o, make everybody contribute. Na beg we dey beg o. Make the kidnappers give us the award, we dey beg. Na beg we dey o, abeg. Make una no let anything happen to am o, kidnappers, we dey beg una o. Abeg o, abeg. Yes o, na so my sister is. Haters of men is like the world. We greet una o. We greet everybody. Happy weekend to everybody out there. We don come today Friday. Yeah, we here, we here. Thanks for watching. We don come with our reality show, reaching you guys from Torino, Italy. Hey, good evening. What's up? Good evening, good evening to everybody. God bless you for watching. Abeg na, my brother, my sister, make we beg all these kidnappers na. We don beg them. Wetin be their problem? Bros, wetin dey sup? Yeah, abeg o. Na una dey hear the music. If you dey hear the music wey I dey play, abeg just write yes. Good evening. Ivy, good evening o. I greet you special. Obuta. That one na original Abieyuwa. Na so. Obuta, okay, you say am, yes. Yeah. Na the man, na him music o. I just tire for Nigeria o. Person no know how person wan do that country o. And our own state, Edo to be precise, people wey dey give us joy. Eh? We got, dem know if dem wan really kidnap people, dem know people dem wan kidnap. No be person like Osayomore. For real. No be person like Osayomore now. That one na father now. Yeah. Huh? A father and a husband, no be only say dem even just kidnap am, dem shoot him wife for head. We no know as madam dey go now. We pray make God keep madam for us. Oga na kidnappers, give us your word. If e comes to say we the Benin fit donate 5 5 naira, we know how much e go bring. Make dem help the man out. Dem no gree talk. Eh? No road, no light, nothing. Nothing, nothing. Eh? Good evening, man. E tire us. Dem want person wey go play for Oba Palace, Oba Palace. Ah, people don dey chop mind o. People no dey even dey use their agbonlawa again o. Ah, man. king of the king. Person wey go play for palace dey come out. People get mind kidnap am. Kidnapper, we dey beg o, we no dey force. Na beg o. Na beg we dey beg, eh? We the Edos, we dey beg the kidnappers o, because na beg we dey. That man, no be small meat o. No, no be person wey go just go like that. We beg una with God. We beg una with Odumegwu, I greet you, I sight you. You too much, my brother. Anything wey una believe, kidnappers, na im we take beg una. We beg o. Una bring una word, make we know wetin we fit do, abeg. Una beg we dey, abeg. Make anything no happen to am o, abeg. If you know say you be pastor, abeg, Baba, do fasting, pray hard. Una dey pray o. If you be kpians, abeg, fly well, abeg. Fly well. Make barbed wire no hook you. If you be native doctor, abeg, brass well. For real. Anything wey you fit do, wey we all fit do, make we do am. God bless Edo people. I love una, I respect una, I respect Nigerians. I see the love wey people don show. So we just pray make all our effort for Osayomore Joseph no go in vain. May God let the kidnappers leave am. Okpame Festus. Benin is now kidnappers zone. My brother, you imagine somebody wey don dey pay money for ticket wey wan take go house for December, freight catch am, e dey go collect him money back. Why? Eh? Na only this, na only jam. After some people don travel different country, Nigeria man go comot for house go where dem dey call this place again? Cotonou. Eh? We just pray make God let them leave that man, man, because why? Since when I take hear this man matter, I never fit sleep. Our police don turn to Boy Scouts. Me no understand. I no understand. 100 100 card wan kill them. Bribing, na bribe, na dem come dey now. Dem no know their work again, abi? Yahoo boy, yahoo boy, yahoo boy, yahoo boy. No be brain take collect the money. You use your brain. Okay. Eh? Boys, Naija boys dey travel anyhow, na so we dey die like fowl for jam. Dem no dey talk that one. Una feel say because we dey abroad, enjoyment for where e dey na fune everybody dey. No level, na Facebook, Facebook na dey deceive people. Camera phone. The only joy, bros, give am small volume for me. It's painful and it's sad. Eh? But just imagine. Our police, wetin dem dey do? I see some people dem dey pray. Not only prayer no go help us o, because even Bible let us know say prayer without work, no level, e no get where we dey go. Yes, as everybody dey pray, good. Make police still dey do their work. Wetin our police dey do na only to dey collect bribe. Yeah, but for the now, we believe say madam dey respond to treatment. Yeah, by his grace of God, God will keep mama alive for us. We just pray God. Mama dey respond to treatment. We pray to God. She go heal for us in Jesus' name. Abeg, any person wey still get further information about the kidnappers, any word wey dem pass out, if there is anything, if it comes to money, money, everybody come meet am for this earth. We go die, we go leave am. If it comes to any donation, anything wey anybody get, we need to show love, because if you know wetin that man don do, if you know that man music, the way pastors dey say dem heal cripple, dem heal blind man, dem heal deaf and dumb, na so this man music don heal people. For real. You understand? Even when you get breaking heart from relationship, play Osamore music, you go play reach the album wey go heal your heart. You know, even when you dey pass through difficulties, no. For Naija, everything about our police na money, money, no security. No security. My junior brother go house from Malaysia. He say one stop to one stop. Every junction, police e dey. Inside that the same junction wey police dey, na im kidnapper dey fit go. Even where dem for even kidnap person, na center of Benin. Person just comot for Oba Palace after he don perform. Una no even get regard again for that palace. Say, ah, this person, no, make una even let day break, una go kidnap am for house. Eh? Abeg, abeg, we dey beg everybody o. If you know say dem tell you before dem go kidnap am, you hear, you send am, abeg, help us, we dey beg. Information, if the police even need information, they need the public to work with. Abeg, abeg, everybody, any necessary information, Every information that is useful, at least make una still pass am to know his whereabouts. Abeg o, we dey beg una, we no dey force anybody. Abeg, we dey kidnappers, abeg, una beg we dey o. That na man wey make all of us today, we dey chop for the ministry one way or the other. Yeah. Please, many things no happen to am. Abeg, we dey beg. The reason why we need to join hand together now, we need to dey tell them for Nigeria now the truth. I don see person wey go house with 100 euro after e don buy ticket. E don too tey for abroad. The family wan see am, dem dey beg am. All of them go wait am for Lagos. After e don buy ticket, na 100 euro. So make most of una for Naija no dey feel say, man, people wey come for Jan carry money come, na lie o. Some people no level, na funnel o. Na packaging. Na packaging, we dey beg, say yeah, this one come for London, this one come for America. Na packaging. Forget, abeg. Make una just suffer. Una no think am o. Make una no reason say I go come Nigeria now, una go kidnap me. If una kidnap me, na poverty una kidnap. Full poverty. No, e show for your face na. Battalions of poverty. Make una no reason am o, say the way camera phone make me fine, I ugly if you see me one on one. You understand? Some people dey this abroad, if dem don buy ticket to Africa, dem go hold 200 euro, 200 euro. All these clothes wey we dey wear, some people come abroad 2001, dem don dey buy cloth. So no come dey think, bros. This one fast, the way dem take dub this one, na im make am. Some people dey come Nigeria with 200 euro. So as you see am for outside, because say e dress well, you go go kidnap am. The only thing wey go pain me be say the person document fit die for im hand if una no gree leave am, because 1 naira no dey. No be lie, una no reason am, eh. For real, because like me, since I come, e get one suit wey I buy. E don dey now, e senior my first daughter. More than 8 years now, e still dey my cupboard. I come wear am tomorrow now, e still fine. I no go throway am. So, make una no reason am. You understand? So na so e dey be. All fingers are not equal. No mean say we go use cutlass cut all of them to equal. Abeg, make dem leave that man wey dem kidnap. Na beg we dey, na beg we dey. Since the way the social media come dey go now, na the best way we fit take talk, make dem share this video to reach the kidnapper. We dey vex because the dream wey me I dey see for December now, we just need to let them know say men dey come Nigeria with 150 euro. Maybe some people dey come Nigeria with 1K, that 1,000. Dem don budget everything o. The one wey wan dey in pocket na 50 euro. No be lie, so una no dey feel say me after person don comot for house go diaspora, the money wey e carry come no be here, forget o. All this cloth wey you dey see na old glory o. Many of us don buy the clothes down. Many don buy am down. So as you just see the guy dey dress, na lie o. No level, lack of, we dey miss family. Yeah. Person still need to go see the country when e for come. Na some people dey buy ticket 6 months, like 300 euro for the ticket, 6 months before e go Africa. Eh? No answer say this music don sweet. Bros, abeg give this music small volume. Abeg, if you know say you be my viewer, you dey hear this music, abeg just write yes. Abeg, I wan see yes if you dey hear the music. If you know say the music dey totori you for body, dey make your body dey do mion mion. If you know say you dey hear the music, abeg, ma just hear yes. Write yes, because some people too get mind. God bless you. Yeah. Baddest. Guys, it's Scott. Babarigo. Person wey get mind play this kind music, person come still get mind kidnap am. Osas, you sef here. Eh? You dey feel am? Abia you are you. Samira meni go bamego ni yaga kpisa bobo kisa bobo meni ah. Pretty love. Mona share this thing go reach where kidnappers dey o. Abeg, we dey beg o. Tracy Val. Ọ̀sẹ̀ mẹ́fù pé akíyé. Iye webo. Iye ẹ̀rà. Ndé ya pa uyi mẹ́. Kema sema, ina be ya kwaligo. Ọmọ neme igo, egi zedete me no se o. Eh? Owoko, woko. Una no see me say I no fit dance today. The thing dey affect me for my conscience o. It's painful, abeg, eh, we just dey beg, man, abeg. You dey see am? Wife dey tell me say he love that music. Just imagine. This person wey play this music now, they go kidnap am. It's very unfair. Why? Sanera meri go pamego ni yaga kpisa popo kisa popo mego titine. Eh? Praise. Oh yeah, na. Abeg, abeg. Anyhow the thing fit take reach the kidnapper, make dem tell us. Everybody go donate. Who say e concern am, make e concern am. Who say e no concern am, e own still dey come one day because we don already see the end, say, man. Without problem, solution is useless. Any fucking thing can fucking happen to anybody, but we just have to be our brother's keeper. Okay, now, they kidnap this man. We no dey get reason of why they kidnap am. If una kidnap am, make e come dey sing for una. Una go call us, make we call the boys, make they carry instrument go meet am with microphone. We no get any reason, we no know any reason why they kidnap am. Kidnapper no tell us money wey dem need, make we negotiate. If the money too big, make we beg them. I think say they don catch Evans. Me, I tire. I think they don catch Evans. Na wetin dem talk o. Another Evans still dey Benin, we no know. It's painful, eh? We just beg God, eh? I dey pray to God, make God. Una leave am o. Una leave the man, eh? We dey beg, eh, because the man, eh, I grow come meet my papa. Dem born me come this earth. I come meet my papa dey play that big, you know that big speaker, that turntable speaker. You know, so we just need to pray to God. May God touch the kidnapper, their mind. Just touch their mind. Make dem leave the man. Ni yara gbisa bobo, gbisa bobo, may God. And all the, you know why they pay me? All these kidnapper, some don go burial. They don dance for this Osamore music. They don go. Any person wey make money for Benin, everybody wan dey run dey go Lagos, dey run dey go Abuja, go dey build house. If all of us run leave Benin, who wan dey house for us? Eh? Who wan dey house? Abeg, government, we need security o. We need security for Benin. No be 100 100 naira security, no be Boy Scout, eh? They just kidnap this man now, now for no reason. Yes, so we dey beg una, we no force one day, we loyal to una. Because for this particular time now, apart from God, na una be government, na una hold the gun. So we dey beg. Anything wey we fit do, if Baba Osayomore Joseph don offend una before and now, we dey plead for the man because he's a father to each and every one of us. And e no mean say na your biological father be your papa, because the man music give many of us wisdom. For real. See my guy na, when my guy hear this matter, dem fit drip for this guy body o. I just dey come back from hospital as una see me here so. If dem know you reach, I know say you go preach. Una no see say na only my head dey shake for my full body. You know, abeg o, we just dey beg. Abeg. Yeah, what's up, my beautiful people of Nigeria, my beautiful people of Edo? Thanks for watching and God bless you all. Before I comot for this live video, I just go like throw tell una some light. So the way this earth come be now, the way this social media come be now, the way the earth be now, nobody fit be anybody, nobody be anybody keeper again, abi? No. Bros, abeg, no small. Yeah, good evening. So before they say be your brother's keeper. So now, because of social media now, nobody be anybody keeper again now. If I do bad, you need to video me hide. Leak am. So that if I fuck up tomorrow, you will bring the video come social media. Na that one na be blackmail. That is to say, when you dey blackmail somebody, na like that. Because now for social media, any small thing now, picture, video go dey fall out, of which you no know where dem dey fall out from. So e be like say person no fit do anything hide again, or secret. You no fit go tell your friend secret, or una do things codedly again, make two ear no hear. That social media madness. So nobody just know the meaning of Facebook, social media, and so we no dey fit wish each other good thing now. Okay, na for you to see person wey, na for some boys now to carry girls go house, dem go snap her nakedness to take blackmail am tomorrow. Na so the thing come be now. So after 5 years, maybe you and the girl come get one on one, you push up the picture. Eh? Wetin dey even dey pain me sef, no be just say dem put am after the girl don marry, wey dem know now say she don marry, that time like dem come bring those kind video picture. Make una see the height of wickedness. See home breakers. The height of wickedness. Eh? Na yes, okay, now the way gossip e come take dey Facebook now, e come make me know now say no, okay, you no get hairdressing store again now, make you share am come meet me say King Obas, I get salon, help me do publicity put. None of una fit sell clothes again. More una inbox am give us. Na Nigeria the store dey o, na abroad here o. Make we help una dey cry put say the best boutique dey Spain, e dey France, e dey Akpakpava for Benin, or e dey one place for Lagos. Eh? Every morning if you wan come out for news, if you no hear this one go snatch, you no hear this one go Nigeria. If you no hear this one go Nigeria, go marry another girl, e leave him wife for here, you hear this one. Some people just dey this abroad, dem don frustrate. See, I'm gonna tell you something, eh? If you dey pass through problem, if you tell me, I talk am come out for social media, my brother, my sister, I no help you o. I no help you at all. If I believe say I help you, na lie, I make the thing worst. Because you wey call me, tell me say, man, my brother, see wetin person do me. My guy dey go Nigeria, my husband go Nigeria. As he reach Nigeria now, he come go jam. May God bless my brother MC Baba K. I love the way that guy take dey talk. Who be you to judge person say this one na him wrong, this one na him wrong? You be God? Everybody get past. Like me, I get past. If you still waka reach there, take am like that. Everybody get past. Everybody dey make mistake. The most important thing be say, if you realize your mistake, if na person you offend, go beg am. Nobody big pass. I'm sorry, please forgive me. No dey comot anything for person body. Uwaifo Pretty Love, you both are so funny. Yeah, because he is a stand-up comedian, I'm a comedy artist. You know? That is our work. Somebody inbox me, more than 10 people inbox me picture of one sister nakedness. Then you feel say you inbox am give me, make I come dey praise you, make I dey hail you. You be Say you try. I no dey for, abeg, eh, we get many Nigerians wey be Edo, mostly my lovely people. Now you know, if you like, you grow up for Lagos, you be Edo, everybody dey pray make rain fall for e house, e village. You try dey do something, think something. Women now, we no come. Na woman be dey tell man before say, honey, your beard go barb am. Honey, you dey go wrong. Honey, you too drink for club yesterday. Eh? Now na dem, that our sister, na dem come dey do live video pass. Dem go leave our lovely children for inside house. Dem no wan cook for the children, or dey dey live video. You go even hear wey children dey cry sometimes. Dem go tell am say, go that side, go collect your pampers, go play. No. Woman na woman. God already give una the grace and the respect. Na una own. Nobody fit take am away from una. Na una come package am well. Eh? Why you believe say you dey do live video, nobody dey educate from your live video, you no dey unite people? E no dey make any sense. E no dey make any sense. You dey just dey give people problem. Just stupidity to paint our image as Nigerians, say we be stupid people. Why? I wan hear say this one na my brother for abroad. He open company, he dey open house, this one dey do marriage celebration. Somebody write me say one bros from Denmark go Nigeria, he come go jam one Benin actress, he come marry am, he come do this one, he come born. You tell me, and you wey dey tell me, you wey your call me tell me, na like four women don born for you. You know you ma fẹ́ gbé. Eh? No, you ma fẹ́ gbé your own now, na people no know. Now you dey gossip another person. And that sister for Denmark, I no know you. God bless you. I believe say, man, e dey happen like that. Sometimes problem dey bound to happen for home. The only advice I fit give you, my lovely sister, be say, man, who you tell? That one na very family issue. When your oga, the so-called that woman, at least the man is capable enough to marry two wives, which I believe. So, madam, I know say no really dey easy. Say yes, dem dey add, dey join you, but you take am easy. Know the kind of person wey you fit tell, because some dey laugh you dey go. That man wey talk am come out for social media is not be so real man take dey judge. Like me, many videos, many talk dey come my way. I no fit come fellow, I no fit come Facebook, come fall any of my Edo brother or my Edo sister hand. The full 36 state for Nigeria, Edo boy, Edo girl, you guys are the best. Then I'll come here, man. So who be stand up comedian, who be comedian? You understand? So I no fit fall. I mean, I no fit even fall Hausa man hand for Ghana man. So I no fit fall Edo boy hand for any other person. Forget Edo na Edo. My town, my country na Nigeria. Edo na my state. Abeg, I wan make some of my brothers and sisters, and una wey be our lovely sister wey dey do social media, una dey know one thing, say una be woman. Even when you get 500 children for the now, no husband by your side, many men still dey eye you. Dem wan dey with you. Dem still dey see you like virgin. Dem still dey trip for you. Dem still need you. Ah, when we dey grow dey come, most of us that time, our mom no dey born for, our mom no dey carry pikin go carry like five children take go meet another man wey never first born. The man go still take care of those children. The woman go still born for am. Relationship go still dey sweet. Why you go dey give up? Say, I don born three children, na duro as I dey. That three children wey you born, man just still dey wey dey see you like virgin. He still dey like you. Why you turn live video to your best friend? Wetin you dey talk for live video? Your daughter, he enter room, you dey live video. Your son enter room, he dey live video. The next day, the same thing. The next two day, the same thing. Then tomorrow, you go dey slap am say he no read the book, he dey live video. You know, abeg, make we learn how to educate ourselves sometimes. If your fellow brother, me, everybody dey offend person. If I offend you, my brother, no reach the one wey you wan come go dey find where I for naked dey baff for bathroom, see you snap me, you wan bring am come out because then we be very good friend. No. E no make any sense. You understand? Forget, na different story dey come. If you like, you keep person, person bring am come out. Tomorrow, dem go see who behead eight people. That one story go cover your own. You understand? So I just like to make una understand that there are some issue wey dey be family issue. E no even need Facebook, e no need social media. Some people just come out for social media. Who you wan judge? If you be woman, you get kids for house, I no obstruct you from doing your live video. Abeg, this live video wey we dey, some children dey very stubborn. Na 13 years e dey, 12 years, e carry mama phone, e hide dey look me. You know these children dey born these days, all these Indomie children, they dey very smart. You understand? And if una wan even do live video sef, at least e must get message wey una dey try to pass, at least meaningful something. No be say because say you dey opportune, say you dey Europe, internet, you dey get free wifi, you get better phone, you go just come enter line dey make useless and rubbish video, dey cause problem everywhere dey go, just like the kind problem wey dey social media now, wey be like say everybody suppose come together, think of how to move Edo State forward. Instead, na wetin go bring problem between each and everybody, na those kind live video you dey do. Abeg, make we change our ways, eh? E no make any sense. And if we see person dey do better thing, make we try still praise am, just like Ambassador Dion Osaige. Make we praise them, e dey try. Yeah, God bless, God bless. May God bless am. For this Osayomore matter, Dion Osaige, Maleke, God bless everybody. Even all the everybody, all the old, everybody, Albert Obase, everybody. Wetin dem dey call am apart from America, Aaron Omigo, wetin be my guy Papa again, man. Epa for Germany. Yeah, my epa for Germany. Kudos to everybody. Una dey try. Not only quarrel we go dey quarrel for social media. Okay, as this thing dey happen to Samori, na everybody come and dey do live video. That's the love. Mo show the love. I know how many people don do video, and we all still believe say if the kidnappers tell us say see how much they need, everybody go still do the best wey dem fit do. You know. You understand? You no need to dey follow comment. You don talk money make you, you know. Abeg. If e be say man, you get any of your friend bad picture, abeg, I use God beg you. Maybe the boy na your ex-boyfriend, you and am come for club, you don high, you come naked, abeg. My sister, you know why, my brother, all those things, all these things wey we dey try cause for social media, like some people dey now, you know why I dey laugh every day? Some people just dey now, go dey curse you for social media. For life, una never first see, una no know, una no even know, you no know you before. Wetin we go dey drag? Who you no know, person go just dey place like Malaysia, you go dey London. E go just from that side dey insult you. You and am no quarrel, na until una come be friend for Facebook. Why? E no make sense. For real. You know, e no make sense because I don see the life. The life wey we dey now, the boys and the girls, our time, we too like enjoyment. Who see 70 years, make e go dey thank God. So make we just show love. No be our fault. We get to like enjoyment because now, even our juju, dem no dey drink ogogoro again. Na Hennessy dem dey drink. Juju now, dem dey wear skirt, dey call Europe. So what are we not saying? Even the way we dey now, na we dey even dey beg God. Just imagine person perform for palace that very day, dem get mind hold am. Dem kidnap am. So everybody just now, we no come understand, we no come know black fowl for soup. For real. You understand? So abeg, if you know say at least you dey frequent, you be person wey dey enter social media, and e get word wey person go carry give you, abeg, all those our picture showing, forget it. The Benin people go hear this one. Ekenana bonyoki on my vani ana boge bon, you know. Excuse me. Where you for judge your enemy matter, na there you for judge your own o. Na so e be. You know, no be everybody matter need to concern you. E get call wey go come your phone. Hear from the two, try to settle them, because the time wey you come social media now, feel say you come help that sister. Yeah, na so this sister wey dey act movie collect so so and so person husband. My dear, na that man go Nigeria go enjoy, toast that girl, that girl gree for am, you understand? Maybe the man now still believe say e go reach like that. He be your feel say he wan enjoy. Na so e dey be. God get the way e take create all girls. No be all you dey enter comot. You understand? God get the way e take create all women. You understand? My brother, if na lie, there are some girls, but this girl, make I just do one, make I test am, testing, testing, e go, you hook up. You understand? So my beautiful sister for that Denmark, we go beg sister, then oga, dem go settle am family. That bros wey come dey talk am for social media, he dey draw the sister leg, dey come out, dey cast everywhere. Must everybody know wetin dey happen? Those one na privacy, abeg, abeg. And our ladies, our beautiful sisters wey dem dey do video, sister, una video make sense, but una just need to calm am down. You know, una still dey know say una get kids, because by the time we don begin dey get this enemy for with each other, our children go come dey know. Continue. Yeah, that is true. You understand? Make we no make this our lovely kids wey dey come up learn nonsense. Bad, bad things. Na one thing we just need to first teach all those children. No go carry, you must not carry am sit down tell am about the Ten Commandments. Thou shalt not steal, thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. No, just carry your pikin sit down, make am understand say love your neighbor as yourself, because na love na im signify everything for those Ten Commandments. For real. You understand? Love cover everything. Sure, sure. Who you love, you no go get mind to kill am. At all. Who you love, you no get mind to carry your husband. Who you love, you no get mind to carry a girl. Who you love, you no get mind to steal am. So na so e just be. Na wetin we suppose teach the kids. No be for me to tell my own pikin if I born tomorrow say that epa for France, me and her get problem. That sister for Denmark, me and her get problem. At the end of the day, when those children dey grow, dey come, na that the same thing. That the same mentality na dem go get. Yeah. You know, we just really need to know how to tell each other the truth. Make we no dey jump into conclusion. If somebody believe me as like this, say, "Ah, bros, see wetin dey happen." If you call me, tell me say, "See wetin person do," You no fit come, if you tell me say see wetin person do, you go come send me the person picture, like the person past picture when e don take misbehave. Make I help you share am. Make I help you share am, then make I talk. I swear to God, then me go find the way I take fall your hand. No be lie, we find way we take fall, we bring you down. No be lie. No, na there you know say for this life, if dem no see your picture bring, dem go bring the one wey you take baff for inside rain for Nigeria. You go tire when you naked dey baff. Oh, dem must see something bring about you. So why would they? Yeah, why would they blackmail each other? You know Nigeria wey we for come now. Dem fit even Photoshop your own picture give you, go be like say na real you. Use you do any fucking thing. So mo stop how to blackmail each other. Mo you all love each other. Let's think of way to move Edo State forward, to move Nigeria forward, to move Biafra, anyone forward. You know, all this one now dey do kidnapping now now. Some people don buy ticket now. I hear wey some dey say, "Oyebi Yahoo." Some people dey go Nigeria and they feel say you carry big money come, and e don reach where some of una still dey tell family the truth. The truth, but na dey talk truth. Who dey do shoroti dey beg money go dey post for family say na so e dey work? E no dey. Tell them the truth sometimes. E no dey. So mo na pity for us kidnappers o. We wey dey Europe, we dey beg una, mo na pity for us. Sometimes sef, no be lie o, e get the way you dey take reach for abroad, some family no dey miss you again, dem dey miss your money. No be lie, you go send money go give them, dem no go call you to tell you thank you. Na you go still call them to ask if dem don collect the money. Whether dem don collect am. No be lie, na you go feel say dem dey miss you. No be lie, one girl die for abroad, the mom dey request for the girl clothes. Wetin she wan use am do? Eh? Your own pikin die for abroad, she dey request for the girl clothes, the girl gold, the girl jewelry. Then you wan tell me say that kind mama dey miss the pikin? For where? Mo change our ways. Mo change our ways. It's now time to tell each other the truth, the plain truth. I know that the truth is always bitter, but let's just say it. If you wan be my friend, let's say the truth. No need to dey form for each other. After I don betray you finish, I don share your naked picture follow every Facebook. My sister, that one go pass away, another program go come. Then wetin I go come gain? Eh? You wan enter Facebook take spoil person name, you wan get many like, you wan get many comment. Who your like and comment help? Eh? Comment don carry you comot for one room go two room one day. Most people don dey do live video for like 5 years now, 4 years. Na one particular background wey dem for dey do am, na dem for still dey do am. You no understand? So no just believe say because no be everybody get that time or get that mindset. Like, no, many people no send. So e no mean say because you get the time to come social media, you come dey find person wey you wan draw come down make you go up. No, never you bring person down to go up, man. We learn how to be our brother's keeper. You know, if I get where I offend you, well, nobody big pass anybody. Na God na him be highest. Call me or find anywhere you reach me. Na when I come dey feel too pompous for you, na you take anything personal, but e no still cut for social media. You know, because you know why? Some of those your friend wey you dey tell say, "Man, my boyfriend just hurt me," or "My husband hurt me," and that day I dash my husband 500 euro, go use am carry another woman. He go dey tell you say, "Man," wetin he suppose do na to settle you and your man, talk better word put, e go comot. You come go dey talk am for social media, you no understand? So too much time not today. I just really say, man, make I address my people, you understand? So like my page, you know, Comedy Restaurant, you know, follow me up on Instagram. I make people laugh for a living. I fit make deaf and dumb laugh. If I comot there, they go deaf again. You understand? So na so we be. This one na my I'm MC J Money by name, in case you don't know me. If you want laugh, make your intestine from your belle begin roll for Understand? Follow me up on J Money, Ekeja Comedy House of Laughter. You know, if me and you dey do video now, you go dey introduce your own video. Na me get this life. Na my life. Na me you dey call. Na my life. Na your life. Na your life o, no be my life o. Na my life, no be life. But it's allowed. Dem say e get one madman. The madman just from house run go barrack. He wan go, that is, he wan go, he dey craze dey go. When he see the training wey Nigeria soldiers dey collect, when commandant ask am say, "Hey, young man, what are you doing here?" He say, "Oga, I don well." You for tell oga say you never well. You must well na. You know, please. Make soldier man die your ringtone. If dem die your ringtone, you know that kind slap wey be like say, go be like say something dey turn for inside your ear. Abeg o, mo be our brother's keeper o, abeg. Na so. Abeg, mo we stop to dey carry person rumor. If two people dey quarrel, I grow up for my country, Nigeria, Edo State, to know say if two people dey quarrel, the third person na to put settlement. But these days now, if two people dey quarrel, the third person na to make the quarrel go far, go viral. To put fuel for inside fire wey dey already dey catch. Eh? You wan get like, you wan get comment by scandalizing another person. Abeg, leave this thing volume. Abeg, once again, we go beg una for Osayomore matter. Yeah, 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 yeah. Kidnappers, we still dey beg o. Na beg we dey o, na beg we dey, kidnappers, make una release am o. Make nothing happen to am, eh. Na our father, our brother, our husband, our everything, everything. Make una release am, abeg. And Nigeria police, make una still try do una work o. Dem no dey pay una every month o. Una no dey let Yahoo boys rest. Eh, okay. Small boy go make money wey go come chop for a country, go go Ghana. Una no go gree use una agbonla o. If dem tell una, una think say na lie. Abeg, before I leave this live video today, hey, see my old sister, that's old Festina. Na wetin I wan try tell una before I leave this live video today be say, man, my lovely Edo State people, Nigeria, some women dey get hairdressing salon. I wan una get time for una sef, una wey be the lady. All those time, hey, Festina, good evening, my lovely sister. You too much. I don miss you, miss you, miss you, miss you. I wan turn to headmistress. Many people, ladies, open, if na cloth you dey sell, bring am come out for Facebook, share am. Make we help you dey advertise am. As we dey talk so, we go dey advertise am. Yeah. If na hairdressing salon, tell us. Fine. Jerry Angel, e dey act movie, e dey direct movie, e dey talk joke, e dey do MC. If e act movie, make una share, we dey beg. You go act movie, you go get three like. Somebody go just dey just come out for live video, just dey spoil one person name, e go just dey get 12,000 view. Yeah. Na there you know say to hammer for Benin no easy. Na im make you see say as our winch no dey meet up. Benin winch no dey meet up. Transformer na dem dey spoil. Dem no dey meet up. Igbo winch dey see am, all of them. Dem dey sing, dem dey blow. Our own, we dey fit clap follow another person, but our person na, say ah. I go crack joke. Somebody, Benin man don spray me, spray me. When I perform finish, he come hold me for corner. He say, "My brother, you too much o. Where you for corner?" Say, "I be Benin boy." Say, "He take what you obohi." Because they no just believe say we fit do anything. Na so, it's that time we help ourselves. Tell me your own, I'll tell you my own. Watch my back and watch your back. No be lie. We get so many comedians for this Europe. People be say yes, they be Benin guys. Those guys dey do well, they dey try. I no fit mention many name, but they be una friends for Facebook. Festina dey act movie. Eva Candy dey act movie. So many of them, Jerry Angel dey there. My lovely brothers dey there. Me dey talk joke. The video, the show when I go for Reggio Emilia, e never reach 3,000 view. Una no go help me share am now. Una no go help me like am. No. If na two things dem dey see, either come or go, hate or like. Do anyone. Make we learn how to support each other. For real. Then make we stop how to bring person bad side come out to gossip am. Everybody get bad side. Everybody. Some of us dey here now, our man na winch for Nigeria, and he don confess like many times. And person just dey wey know say your mom say na kpeans. So make we no just try to spoil each other. Make we learn how to make the Edo State dey okay, to make the industry dey okay. Who dey sing? Manifesto dey there, all the TTY dey there, the Pre-Samson, all of them dey there, the Nancy's, the Genesis, wetin dem dey call my brother Uyi City. So many of them like that, I sent. Those guys dey sing, they dey do well, all them austerity. Those guys are doing fucking well. Share their music, my sister, my brother. Leave time for lie, leave time for gossiping. Make you for see your children children. You understand? We dey there dey talk joke. MC Chop Money dey there, MC J Money dey there, Akpos dey there, I Go Talk dey there, Oba Okunik dey there. All of them dey there. Those guys are doing well. I Go Talk dey there. Those men dey do comedy skits. After 1 year wey we don take do video, we come dey get two like. Nobody come, nobody help us to share, nothing. And no be say dem wan take anything from you to just like or share o. Eh? Some people, na now me even know say the live video wey dem dey do, some people, so many don dey inbox me, talk about this one, talk about this one. Now I tell am say, you inbox your, tell me about yourself, make I talk your matter. Eh? You wan just, as I just mature reach now, you just wan make I come out, come use my mouth take spoil one person, then you go come sit down for your house, your mind go dey drink palm wine, while another person go dey house dey cry. God pass una, some of una wey no get respect. You understand? It's that time we go take make our own self grow. You bring out business, think something, do something with your time, no be live video. Do something, even though na common weave on cap you dey sell, send am come make we help you do publicity, make we help you do advertisement put. To promote your business. You understand? So learn how to share our work. Follow me up, Comedy Restaurant. God bless you and Festina. When you come to Reno now, we don miss you tire o. Na so na, Festina, you know the story na. If you get show for here, for them to buy your ticket, e go dey hard. If you do video, dem no go share. If you act movie, dem no go share. If you wan do premiere, dem no go turn up. So why we come dey use our time to dey gossip each other? After me and you don get the beef, and we come leave am for our children. Our children come dey get that kind mindset. Dey go say, "My pa, this person no dey play." Abeg, na the time wey any person wey come out for live video, do live video wey go enlighten everybody, you know. And our lovely sisters wey dey do live video, abeg, una take am easy, una be mother. There is no way woman fit take pass man. Forget anything wey you dey do. Respect your kids, respect anything. If you wan come out for live video, some people dey talk for live video, wetin you talk no educate am wey talk am. But e just come out for there come talk, e no educate am. Wetin e talk, e no pick sense for wetin e talk. And e get some bad frustrated people, I dey tell una, as you dey talk all those nonsense, na im dey hala, "Right on, carry on, dope mama, quillious mama, spiritual mama, winch mama." They'll give you all kind of hailing. But na you know wetin only you go see, because Amoloko say you see water, unu enter, unu balance. Maybe you be fish o. So that's how e goes. Make we just leave all those many many matter. Some people just dey, e get two girls dey quarrel that day. Where dem for dey quarrel, dem no know each other. One dey Italy, one dey Russia. Na Facebook dem for know. Dem come dey get beef with each other. What are we know? Wetin come dey bring those ones? Na joblessness, no be their fault. They are jobless. Artist for Europe go sing, una no go share. Comedian go do video, una no go share. People dey sell cloth, una no go help dem share. Then if una hear say person die, una come dey form, "He was a very good friend of mine when he was alive. He was a nice guy." How you take know say I nice? You no promote me for 1 second. Inyungare, iyoko sedemo wa. So, Germany, you got anything to tell them, my fan? God bless you all for watching. We appreciate you all and we love you all. Please don't forget, follow me up on my page, Comedy Restaurant. Share the video. You know, please, it's that time we enlighten each other. Make we dey use our agbonlaho. Next week Friday. Next week Friday again. Yeah, we come online every Friday. And don't forget, happy weekend to everybody. Enjoy your weekend. Abeg o, please, continue. And una learn how to share any artist, any comedian. Una share our video. Share everything about us, please. Not only we o, other artists. Festina movie dey hot for everywhere now. Eva Candio dey catch fire. So many of them, all the Jerry Angel. Please, you need to follow up those guys. Those guys are doing well. Please, it's that time we support our Edo ministry. Make we understand, abeg. Na so musician dey drop now. So, Germany, I don go. God bless you all. Much love, comedian King Obas. Respect. Love your neighbor as yourself. I don go. Na so. Wait, wait, man. I get one. Okay, now thank you very Matter, Dion Osagie, Maleke, God bless everybody. Even all the everybody, all the old, everybody. Albert Obase, everybody. Wetin dem dey call my papa for America, Eranomigho Ede. Wetin na my guy papa again, man. Epa for Germany. Yeah, my epa for Germany. Kudos to everybody. Una dey try. Not only quarrel we go dey quarrel for social media. Okay, as this thing dey happen to Samori, na everybody come and dey do live video. That's the love. Mo show the love. I know many many people don do video, and we all still believe say if the kidnappers tell us say see how much they need, everybody go still do the best wey dem fit do. You know. You understand? Dem no dey too dey follow comment. They don talk money make you vex, you know. Abeg. If e be say man, you get any of your friend bad picture, abeg, I use God beg you. Maybe the boy na your ex-boyfriend, you and am come for club, you don high, he come naked, abeg. My sister, you know why, my brother, all those things, all these things wey we dey try cause for social media, like some people dey now, you know why I dey laugh every day? Some people just dey now, go dey curse you for social media. For life, una never first see, una no know, una no even know, e no know you before. Wetin we go dey drag? Who you no know, person go just dey place like Malaysia, you go dey London. E go just from that side dey insult you. You and am no quarrel, na until una come be friend for Facebook. Why? E no make sense. You know, e no make sense because I don see the life. The life wey we dey now, the boys and the girls, our time, we too like enjoyment. Who see 70 years, make e go dey thank God. So make we just show love. No be our fault. We get to like enjoyment because now, even our juju, dem no dey drink ogogoro again. Na Hennessy dem dey drink. Juju now, dem dey wear skirt, dey call Europe. So what are we not saying? Even the way we dey now, na we dey even dey beg God. Just imagine person perform for palace that very day, dem get mind hold am. Dem kidnap am. So everybody just now, we no come understand. We no come know black fowl for soup. For real. You understand? So abeg, if you know say at least you dey frequent, you be person wey dey enter social media, and e get word wey person go carry give you, abeg, all those our picture showing, forget it. The Benin people go hear this one. Ekenana bonyoki on my vani ana boge bon, you know. Excuse me. Where you for judge your enemy matter, na there you for judge your own o. Na so e be. You know, no be everybody matter need to concern you. E get call wey go come your phone. Hear from the two, try to settle them, because the time wey you come social media now, feel say you come help that sister. Yeah, na so beg, mona just suffer. Una no think am o. Mona no reason say I go come Nigeria now, una go kidnap me. If una kidnap me, na poverty una kidnap. Full poverty. No, e show for your face na. Battalions of poverty. Mona no reason am o, say the way camera phone make me fine, I ugly if you see me one on one. You understand? Some people dey this abroad, if dem don buy ticket to Africa, dem go hold 200 euro, 200 euro. All these clothes wey we dey wear, some people come abroad 2001, dem don dey buy cloth. So no come dey think, bros. This one fast, the way they take dub this one, na im make am. Some people dey come Nigeria with 200 euro. So as you see am for outside, because say e dress well, you go go kidnap am. The only thing wey go pain me be say the person document fit die for im hand if una no gree leave am, because 1 naira no dey. No be lie, una no reason am, eh. For real, because like me, since I come, e get one suit wey I buy. E don dey now, e senior my first daughter. More than 8 years now, e still dey my cupboard. I come wear am tomorrow now, e still fine. I no go throway am. So, mona no reason am. You understand? So na so e dey be. All fingers are not equal. No mean say we go use cutlass cut all of them to equal. Abeg, make dem leave that man wey dem kidnap. Na beg we dey, na beg we dey. Since the way the social media come dey go now, na the best way we fit take talk. Make dem share this video to reach the kidnapper. We dey vex because the dream wey me I dey see for December now, we just need to let them know say men dey come Nigeria with 150 euro. Maybe some people dey come Nigeria with 1K, that 1,000. Dem don budget everything o. The one wey wan dey in pocket na 50 euro. No be lie, so una no dey feel say me after person don comot for house go diaspora, the money wey e carry come no be here, forget o. All this cloth wey you dey see na old glory o. Many of us don buy the clothes down. Many don buy am down. So as you just see the guy dey dress, na lie o. No level, lack of, we dey miss family. Yeah. Person still need to go see the country when e for come. Na some people dey buy ticket 6 months, like 300 euro for the ticket, 6 months before e go Africa. Eh? Who want to say this music don sweet? Bros, abeg give this music small volume. Abeg, if you know say you be my viewer, you dey hear this music, abeg just write yes. Abeg, I wan see yes if you dey hear the music. If you know say the music dey totori you for body, dey make your body dey do mion mion. If you know say you dey hear the music, abeg, ma just hear yes. From man's run go barrack, he wan go, that is, he wan go, he dey craze dey go. When he see the training wey Nigeria soldiers dey collect, when commandant ask am say, "Hey, young man, what are you doing here?" He say, "Oga, I don well." You for tell oga say you never well. You must well na. You know, please. Make soldier man die your ringtone. If dem die your ringtone, you know that kind slap wey be like say, go be like say something dey turn for inside your ear. Abeg o, mo be our brother's keeper o, abeg. Na so. Abeg, mo we stop to dey carry person rumor. If two people dey quarrel, I grow up for my country, Nigeria, Edo State, to know say if two people dey quarrel, the third person na to put settlement. But these days now, if two people dey quarrel, the third person na to make the quarrel go far, go viral. To put fuel for inside fire wey dey already dey catch. Eh? You wan get like, you wan get comment by scandalizing another person. Abeg, give this thing volume. Abeg, once again, we go beg una for Osayomore matter. Yeah. Kidnappers, we still dey beg o. Na beg we dey o, na beg we dey. Kidnappers, make una release am o. Make nothing happen to am, eh. Na our father, our brother, our husband, our everything, everything. Make una release am, abeg. And Nigeria police, make una still try do una work o. Dem no dey pay una every month o. Una no dey let Yahoo boys rest. Eh, okay. Small boy go make money wey go come chop for a country, go go Ghana. Una no go gree use una agbonla o. If dem tell una, una think say na lie. Abeg, before I leave this live video today, hey, see my old sister, that's old Festina. Na wetin I wan try tell una before I leave this live video today be say, man, my lovely Edo State people, Nigeria, some women dey get hairdressing salon. I wan una get time for una sef, una wey be the lady. All those time, hey, Festina, good evening, my lovely sister. You too much. I don miss you, miss you, miss you, miss you. I wan turn to headmistress. Many people, ladies, open, if na cloth you dey sell, bring am come out for Facebook, share am. Make we help you dey advertise am. As we dey talk so, we go dey advertise am. Yeah. If na hairdressing salon, tell us. Fine. Jerry Angel, e dey act movie, e dey direct movie, e dey talk joke, e dey do MC. If e act movie, make una share, we dey beg. You go act movie, you go get three like. Somebody go just dey just come out for live video, just dey spoil one person name, e go just dey get 12,000 view. Yeah. Na there you know say to hammer for Benin no easy. Na im make you see say our winch no dey meet up. Benin winch no dey meet up. Transformer na dem dey spoil. Dem no dey meet up. People need information. They need the public to work with. Abeg, abeg, everybody, any necessary information, Every information that is useful, at least make una still pass am to know his whereabouts. Abeg o, we dey beg una, we no dey force anybody. Na beg we dey, kidnappers, abeg, na beg we dey o. That na man wey make all of us today, we dey chop for the ministry one way or the other. Yeah. Please, because the reason why we need to join hands together now, we need to dey tell them for Nigeria now the truth. I don see person wey go house with 100 euro after e don buy ticket. E don too tey for abroad. The family wan see am, dem dey beg am. All of them go wait am for Lagos. After e don buy ticket, na 100 euro. So make most of una for Naija no dey feel say people wey come for Jan carry money come, na lie o. Some people no level, na funnel o. Na packaging. Na packaging. We dey beg, say yeah, this one come for London, this one come for America. Packaging. Forget, abeg. Make una just suffer. Una no think am o. Una no reason say I go come Nigeria now, una go kidnap me. If una kidnap me, na poverty una kidnap. Full poverty. No, e show for your face na. Battalions of poverty. Make una no reason am o, say the way camera phone make me fine, I ugly if you see me one on one. You understand? Some people dey this abroad, if dem don buy ticket to Africa, dem go hold 200 euro, 200 euro. All these clothes wey we dey wear, some people come abroad 2001, dem don dey buy cloth. So no come dey think, bros. This one fast, the way dem take dub this one, na im make am. Some people dey come Nigeria with 200 euro. So as you see am for outside, because say e dress well, you go go kidnap am. The only thing wey go pain me be say the person document fit die for im hand if una no gree leave am, because 1 naira no dey. No be lie, una no reason am, eh. Worry o, because like me, since I come, e get one suit wey I buy. E don dey now, e senior my first daughter. More than 8 years now, e still dey my cupboard. I come wear am tomorrow now, e still fine. I no go throway am. So make una no reason am. You understand? So na so e dey be. All fingers are not equal. No mean say we go use cutlass cut all of them to equal. Abeg, make dem leave that man wey dem kidnap. Na beg we dey, na beg we dey. Since the way the social media come dey go now, na the best way we fit take talk. Make dem share this video to reach the kidnapper. We dey vex because the dream wey me I dey see for December now, we just need to let them know say men dey come Nigeria with 150 euro. Maybe some people dey come Nigeria with 1K, that 1,000 something. Do something with your time, no be live video. Do something, even though na common with one cap you dey sell, send am come, make we help you do public, make we help you do advertisement put. To promote your business. You understand? So learn how to share our work. Follow me up, Comedy Restaurant. God bless you and Festina. When you come to Reno now, we don miss you tire o. Na so na, Festina, you know the story na. If you get show for here, for them to buy your ticket, e go dey hard. If you do video, dem no go share. If you act movie, dem no go share. If you wan do premiere, dem no go turn up. So why we come dey use our time to dey gossip each other? After me and you don get the beef, and we come leave am for our children. Our children come dey get that kind mindset. Dey go say, "My papa and this person no dey play." Abeg, na the time wey any person wey come out for live video, do live video wey go enlighten everybody. Wetin go make sense. And our lovely sisters wey dey do live video, abeg, una take am easy, una be mother. There is no way woman fit take pass man. Forget anything wey you dey do. Respect your kids, respect anything. If you wan come out for live video, some people dey talk for live video, wetin you talk no educate am wey talk am. But e just come out for there come talk, e no educate am. Wetin e talk, e no pick sense for wetin e talk. And e get some bad frustrated people, I dey tell una, as you dey talk all those nonsense, na im dey hala, "Ride on, carry on, dope mama, quillious mama, spiritual mama, winch mama." They'll give you all kind of hailing. But na you know wetin only you go see, because Amuloko say you see water, unu enter, unu balance. Maybe you be fish o. So that's how e goes. Make we just leave all those many many matter. Some people just dey, e get two girls dey quarrel that day. Where dem for dey quarrel, dem no know each other. One dey Italy, one dey Russia. Na Facebook dem for know. Dem come dey get beef with each other. What are we know? Wetin come dey bring those ones? Na joblessness, no be their fault. They are jobless. Artist for Europe go sing, una no go share. Comedian go do video, una no go share. People dey sell cloth, una no go help dem share. Then if una hear say person die, una come dey form, he was a very good friend of mine when he was alive. He was a nice guy. How you take know say I nice? You no promote me for 1 seconds. Inyungare, iyoko sẹtẹmu wọn. So, Germany, you got anything to tell them, my fan? God bless you all for what. May God let the kidnappers leave am. Okpame Festus. Benin is now kidnappers zone. My brother, you imagine somebody wey don dey pay money for ticket wey wan take go house for December, freight catch am, e dey go collect him money back. Why? Eh? Na only this, na only jam. After some people don travel different country, Nigeria, first Nigerian man go comot for house go where dem dey call this place again? Cotonou. Eh? We just pray make God let them leave that man, man, because why? Since when I take hear this man matter, I never fit sleep. Our police don turn to Boy Scouts. Me no understand. I no understand. 100 100 card wan kill them. Bribing, na bribe na dem come dey now. Dem no know their work again, abi? Yahoo boy, yahoo boy, yahoo boy, yahoo boy. No be brain take collect the money. You use your brain. Okay. Eh? Boys, Naija boys dey travel anyhow, na so we dey die like fowl for jam. Dem no dey talk that one. Una feel say because we dey abroad, enjoyment for where e dey na fune everybody dey. No level, na Facebook, Facebook na dey deceive people. Camera phone. The only joy, bros, give am small volume for me. It's painful and it's sad. Eh? But just imagine. Our police, wetin dem dey do? I see some people dem dey pray. Not only prayer no go help us o, because even Bible let us know say prayer without work, no level, e no get where we dey go. Yes, as everybody dey pray, good. Make police still dey do their work. Wetin our police dey do na only to dey collect bribe. Yeah, but for the now, we believe say madam dey respond to treatment. Yeah, by his grace of God, God go keep mama alive for us. We just pray God. Mama dey respond to treatment. We pray to God, she go heal for us in Jesus' name. Abeg, any person wey still get further information about the kidnappers, any word wey dem pass out, if there is anything, if it comes to money, money, everybody come meet am for this earth. We go die, we go leave am. If it comes to any donation, anything wey anybody get, we need to show love, because if you know wetin that man don do, if you know that man music, the way pastors dey say dem heal cripple, dem heal blind man, dem heal deaf and dumb, na so this man music don heal people. For real. You understand? Even when you get breaking heart from relationship. Yes, so my sister is haters of me is like the We greet una. We greet everybody. Happy weekend to everybody out there. We don come today, today Friday. Yeah, we here, we here. Thanks for watching. We don come with our reality show, reaching you guys from Torino, Italy. Good evening. What's up? Good evening, good evening to everybody. God bless you for watching. I beg now, my brother, my sister, mo beg all these kidnappers now. We don beg them. Wetin be their problem? Bros, wetin dey sup? Yeah, I beg o. Now, una dey hear the music. If you dey hear the music wey I dey play, abeg just write yes. Good evening. Boy, Ivy, good evening o. I greet you special. Kubota. That one na original Abieyuwa. Na so. Obota, okay, you see am, yes. Yeah. Na the man, na him music o. I just tire for Nigeria o. Person no know how person wan do that country o. And our own state, Edo to be precise, people wey dey give us joy. Eh? We got, dem know if dem wan really kidnap people, dem know people dem wan kidnap. No be person like Osayomore. For real. No be person like Osayomore now. That one na father now. Yeah. Huh? A father and a husband, no be only say dem even just kidnap am, dem shoot him wife for head. We no know as madam dey go now. We pray make God keep madam for us. Oga na kidnappers, give us your word. If e comes to say we the Benin fit donate 5 5 naira, we know how much e go bring. Make dem help the man out. Dem no gree talk. Eh? No road, no light, nothing. Nothing, nothing. Eh? Good evening, man. E tire us. Dem want person wey go play for Oba Palace, Oba Palace. Ah, people don dey chop mind o. People no dey even dey use their agbonlawa again o. Ah, man. The king of the king. Person wey go play for palace dey come out. People get mind kidnap am. Kidnapper, we dey beg o, we no dey force. Na beg o. But na those kind live video you dey do, abeg, make we change our ways, eh? E no make any sense. And if we see person dey do better thing, make we try still praise am. Just like Ambassador Dion Osaige, make we praise them. E dey try. Yeah, God bless, God bless. Make God bless am. For this Osayomore matter, Dion Osaige, Maleke, God bless everybody. Even all the everybody, all the old, everybody, Albert Obase, everybody. Wetin dem dey call am apart from America, Eranomigho, Ede, wetin my guy Papa again, man. Epa for Germany. Yeah, my Epa for Germany. Kudos to everybody. Una dey try. Not only quarrel we go dey quarrel for social media. Okay, as this thing dey happen to Osayomore, na everybody come and dey do live video. That's the love. Mo show the love. I know how many people don do video, and we all still believe say if the kidnappers tell us say see how much they need, everybody go still do the best wey dem fit do. You know. You understand? Dem no dey too dey follow comment. Dem don talk, dem make you vex, you know. Abeg. If e be say, man, you get any of your friend bad picture, abeg, I use God beg you. Maybe the boy na your ex-boyfriend, you and am come for club, you don high, he come naked, abeg. My sister, you know why, my brother, all those things, all these things wey we dey try cause for social media, like, some people dey now, you know why I dey laugh every day? Some people just dey now, go dey curse you for social media. For life, una never first see, una no know, una no even know, e no know you before. Wetin we go dey drag? Who you no know, person go just dey place like Malaysia, you go dey London. E go just from that side dey insult you. You and am no quarrel, na until una come be friend for Facebook. Why? E no make sense. For real. You know, e no make sense because I don see the life. The life wey we dey now, the boys and the girls, our time, we too like enjoyment. Who see 70 years, make e go dey thank God. So make we just show love. No be our fault. We get to like enjoyment because now, even our juju, dem no dey drink ogogoro again. Na Hennessy dem dey drink. Juju now, dem dey wear skirt, dey come Europe. So what are we not saying? Even the way we dey now, na we dey even dey beg God. Just imagine person perform for palace, that very day dem get mind hold am. Dem kidnap am. So everybody just now, we no come understand, we no come know black fowl for soup. For real. You understand? So abeg, if you know say at least you dey frequent, you be person wey dey enter social media, and e get word wey person go carry give you, abeg, all those our picture showing, forget it. The Benin people go hear this one. Ekenana bonyoki on my vani ana boge bon, you know. Excuse me. Where you for judge? Why? E no make sense. For real. You know, e no make sense because I don see the life. The life wey we dey now, the boys and the girls, our time, we too like enjoyment. Who see 70 years, make e go dey thank God. So make we just show love. No be our fault. We get to like enjoyment because now, even our juju, dem no dey drink ogogoro again. Na Hennessy dem dey drink. Juju now, dem dey wear skirt, dey call Europe. So what are we not saying? Even the way we dey now, na we dey even dey beg. Just imagine person perform for palace that very day, dem get mind hold am. Dem kidnap am. So everybody just now, we no come understand. We no come know black fowl for soup. For real. You understand? So abeg, if you know say at least you dey frequent, you be person wey dey enter social media, and e get word wey person go carry give you, abeg, all those our picture showing, forget it. The Benin people go hear this one. Ekenana bonyoki on my vani anabu ogegbo one, you know. Excuse me. Where you for judge your enemy matter, na there you for judge your own o. Na so e be. You know, no be everybody matter need to concern you. E get call wey go come your phone. Hear from the two, try to settle them, because the time wey you come social media now, feel say you come help that sister. Yeah, na so this sister wey dey act movie collect so so and so person husband. My dear, na that man go Nigeria go enjoy, toast that girl, that girl gree for am, you understand? Maybe the man no still believe say e go reach like that. He be your feel say he wan enjoy. Na so e dey be. God get the way e take create all girls. No be all you dey enter comot. You understand? God get the way e take create all women. You understand? My brother, if na lie, there are some girls, but this girl, make I just do one, make I test am, testing, testing, e go, you hook up. You understand? So my beautiful sister for that demon, we go beg sister, then oga, dem go settle am family. That bros wey you come dey talk am for social media, he dey draw the sister leg, dey come out, dey cast everywhere. Must everybody know wetin dey happen? Those one na privacy, abeg, abeg. And our ladies, our beautiful sisters wey dem dey do video, sister, una video make sense, but una just need to calm am down, you know. Una still dey know say una get kids, because by the time we don begin dey get this enemy for with each other, our children go come dey know. Continue. Yeah, that is true. You understand? Make we no make this our lovely kids wey dey come up learn nonsense, you know. Bad bad things. Na one thing we just need to first teach all those children. No go carry, you must not carry am sit down tell am about the 10 Commandments: thou shalt not steal, thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. No, just carry your pikin sit down, make am understand say love your neighbor as yourself, because na love na im signify everything for those 10 Commandments. For real. You understand? Love cover everything. Sure, sure. Who you love, you no go get mind to kill am. At all. Who you love, you no get. Battalions of poverty. Make una no reason am o, say the way camera phone make me fine, I ugly if you see me one on one. You understand? Some people dey this abroad, if dem don buy ticket to Africa, dem go hold 200 euro, 200 euro. All these clothes wey we dey wear, some people come abroad 2001, dem don dey buy cloth. So no come dey think, bros. This one fast, the way dem take dub this one, na im make am. Some people dey come Nigeria with 200 euro. So as you see am for outside, because say e dress well, you go go kidnap am. The only thing wey go pain me be say the person document fit die for im hand if una no gree leave am, because 1 naira no dey. No be lie, una no reason am, eh. For real, because like me, since I come, e get one suit wey I buy. E don dey now, e senior my first daughter. More than 8 years now, e still dey my cupboard. I come wear am tomorrow now, e still fine. I no go throway am. So make una no reason am. You understand? So na so e dey be. All fingers are not equal. No mean say we go use cutlass cut all of them to equal. Abeg, make dem leave that man wey dem kidnap. Na beg we dey, na beg we dey. Since the way the social media come dey go now, na the best way we fit take talk. Make dem share this video to reach the kidnapper. We dey vex because the dream wey me I dey see for December now, we just need to let them know say men dey come Nigeria with 150 euro. Maybe some people dey come Nigeria with 1K, that 1,000. Dem don budget everything o. The one wey wan dey in pocket na 50 euro. No be lie, so una no dey feel say me after person don comot for house go diaspora, the money wey e carry come no be here, forget o. All this cloth wey you dey see na old glory o. Many of us don buy the clothes down. Many don buy am down. So as you just see the guy dey dress, na lie o. No level, lack of, we dey miss family. Yeah. Person still need to go see the country when e for come. Na some people dey buy ticket 6 months, like 300 euro for the ticket, 6 months before e go Africa. Eh? No wonder say this music don sweet. Bros, abeg give this music small volume. Abeg, if you know say you be my viewer, you dey hear this music, abeg just write yes. Abeg, I wan see yes if you dey hear the music. If you know say the music dey totori you for body, dey make your body dey do mion mion. If you know say you dey hear the music, abeg, ma just hear yes. Write yes, because some people too get mind. God bless you. Yeah. Baddest. Guys, it's called Babari. Video, nobody dey educate from your live video. You no dey unite people. E no dey make any sense. E no dey make any sense. You just dey give people problem. Just stupidity to paint our image as Nigerians. Say we be stupid people. Why? I wan hear say this one na my brother for abroad. He open company, he dey open house, this one dey do marriage celebration. Somebody write me say one bros from Denmark go Nigeria. He come go jam one Benin actress. He come marry am. He come do this one. He come born. You tell me, and you wey dey tell me, you wey you call me tell me, na like four women don born for you. No, you ma fẹ́ gbé. Eh? No, you ma fẹ́ gbé. Your own now, na people no know. Now you dey gossip another person. And that sister for Denmark, I no know you. God bless you. I believe say, man, e dey happen like that. Sometimes problem dey bound to happen for home. The only advice I fit give you, my lovely sister, be say, man, who you tell? That one na very family issue. When your oga dey so call that woman, at least the man is capable enough to marry two wives, which I believe. So, madam, I know say e no really dey easy. Say yes, dem dey add, dey join you, but you go take am easy. Know the kind of person wey you fit tell, because some dey laugh you dey go. That man wey talk am come out for social media is not be so real man take dey judge. Like me, many videos, many talk dey come my way. I no fit come fellow, I no fit come Facebook, come fall any of my Edo brother or my Edo sister hand. The full 36 state for Nigeria, Edo boy, Edo girl, you guys are the best. Then I'll come here. So who be stand up comedian, who be comedian? You understand? So I no fit fall. I mean, I no fit even fall Hausa man hand for Ghana man. So I no fit fall Edo boy hand for any other person. Forget Edo na Edo. My town, my country na Nigeria. Edo na my state. Abeg, I wan make some of my brothers and sisters, and una wey be our lovely sister wey dey do social media, una dey know one thing, say una be woman. Even when you get 500 children for the now, no husband by your side, many men still dey eye you. Dem wan dey with you. Dem still dey see you like virgin. Dem still dey trip for you. Dem still need you. Ah, when we dey grow dey come, most of us that time, our mom no dey born for, our mom no dey carry pikin go carry like five children take go meet another man wey never first born. The man go still take care of those children. The woman go still born for am. Relationship go still dey sweet. Why you go dey give up? Say, I don born three children, na duro as I dey. That three children wey you born, man just still dey wey dey see you like virgin. He still dey like you. Why you turn live video to your best friend? Wetin you dey talk for live video? Your daughter, he enter room, you dey live video. Your son enter room, he dey live video.